Атуристтә форум цәыргақәҵа «Визит Аԥсны» еизнагеит Урыстәылатәи атуроператорцәеи аԥсуа туристтә фирмақәеи. Асасцәа ирыман алшара афирмақәа иӡырырго аалыҵқәа рыхәаԥшра. Атуристтә фирма «Аԥсуа тур» анапы алакуп аԥсшьаҩцәа реиҭанеиааира арманшәалара. Абар шьҭа аашықәса ҵуеит ҳтәыла асасцәа Адлер аҳаиртә баӷәазеи аихамҩатә вокзали рҟны ирԥылоижьҭеи. Дара аҭыӡҩыра хәыҷқәа кны ирзыԥшуп, реидара амашьына аҟынӡа инаргоит. Анаҩс аҳәаа ианахыҵуа аамҭазы амашьынатә цҳа иқәсны ауп ишцо, даҽа машьынак иҭамтәаӡакәа. «Аԥсуа тур» раԥхьаӡа аусура ианалагоз зымаҵ руаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара 10 нызқьҩык иреиҳамызҭгьы, иахьа 70 нызқьҩык рҟынӡа инаӡахьеит. Аԥсшьацәа Аԥсныҟа иааҳгоит, еиуеиԥшым аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿы Гагра инаркны Очамчыранӡа инҳажьуеит, рҭыԥ иқәаҳҵоит. Нас аекскурсиақәа рыдаҳгалоит, Аԥсны аҭыԥ ԥшӡақәа рахь иныҟәаҳгоит. Уи адагьы аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿы рҭыԥ ылхра аԥшааразын ҳрыцхраауеит аԥсшьацәа. Сгәы иаанагоит, нас ҳаҩаӡара иазҳаит, насгьы анападкылара ҳаҿуп, ишьҭаҳхыртә аҩаӡара, нас ҳколлектив акәзар, рнапы аус рыцаҳауеит, ҳҿырԥшыгазартә еиԥш убас ҳаус ҳауеит. Сгәы иаанагоит, ԥхьаҟа нас Аԥсны ахьӡ иԥшӡаны иҭаҳгалоит ҳәа. Раԥхьаӡатәи атуристтә форум цәыргақәҵа еиҿыркааит атуризм азы аԥсуа хеилаки ахәаахәҭра-ааглыхратә палатеи. Урҭ рхаҭарнакцәа ирҳәоит ари аусмҩаԥгатә хықәкы хадас ишамоу, Урыстәылатәи атуристтә операторцәеи дареи аимадареи аиқәшаҳаҭра ҿыцқәеи рыбжьаҵара. Атуризм знапы алаку рзы афестиваль даара ицхыраагӡа духоит рус аҟны аҩаӡара ҿыцқәа рызнеиразы, рҳәоит аиҿкааҩцәа. Шықәсык инҭагӡаны ҳара иҳаӡбон ас еиԥш иҟоу атуристтә форум цәыргақәҵа шымҩаԥаҳгаша. Иазгәасҭар сҭахуп даараӡа ауадаҩра шаҵаз ас еиԥш иҟоу афирмақәа, еиуеиԥшым акомпаниақәа атуризм иазку аизгара, аха ҳара иҳалшеит, иахьагьы еиҿаҳкааит ирҭбаау, ас еиԥш иаарԥшу актәи Аԥсны азыҳәаны ацәыргақәҵа форум. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысуа ацәыргақәҵа «Визит Аԥсны» рхы аладырхәыртә алшара роуит атуристтә фирма «Кәын иашҭа». Дара аԥсшьаҩцәа ирыдыргалоит Тҟәарчал иаҵаҵәаху аԥшӡарақәа зегьы. Урҭ ирыԥхьагылоуп ааигәа иаадыртыз аӡхыҽҽа дуқәа хԥа. Уи аиҳабы иҳәоит, афестиваль ифирма ахьалахәу иара изы ишгәадуроу, избанзар, Урыстәылантәи иааны иҟоу атуроператорцәеи иареи еибырҳәаша рацәоуп, афирма ирыднагалаша ыҟоуп. Анаҩстәи русеицҵәыра аҩганк рзы иманшәалахап ҳәа агәыӷрагьы ааирԥшуеит Арлан Какубаа. Ҳтурфирма еиҵаҳхуеит, ус адаҳулоит, ҳақәгәыӷуеит еиҳа-еиҳа ҳраион Тҟәарчал ақалақь аԥсы ҭаҳҵап ҳәа, усгьы ахьӡ дууп, ахьӡ ҳаракуп, ақалақь фырхаҵа ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри анаҩсангьы ауаа анеиуа ирбо, адунеи зегьы еицырдыруа иҟаҳҵар ҳҭахуп. Ҵыԥх иуҳәозар, 15-20 нызқь рҟынӡа аԥсшьаҩцәа ҳазнеит. Ҽааны ҳақәгәыӷуеит 40, 50 нызқь рҟынӡа. Ацәыргақәҵа «Визит Аԥсны» аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылатәи асасцәеи аҭыԥантәи атурфирмақәеи алацәажәалоит аԥхынтәи асезон алшарақәа, аусуратә еилатәарақәеи асеминарқәеи, аӡыргарақәеи еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәеи, анапҟазацәа русумҭақәа рыхәаԥшреи, афольклортә ансамбльқәа рзыӡырҩреи уҳәа Урыстәылатәи атуроператорцәа ирыдыргалалоит. Убасгьы апрограмма иалоуп асасцәа ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа дырбара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.